Nyob zoo yom, hnub no nej tuaj ua leej twg txoj nkauj thiab txoj nkauj hu li cas? Leej twg yog pheb em? Koj puas yog Yeej Xyooj tus hu txoj nkauj Lam Caij Siab Cav na? Pom qhov txoj nkauj yog ib txoj zoo kawg thiab nrov kawg thiab nyob YouTube. Nyiam Yeej Xyooj no pab mus mloog thiab yom. Ho tus hauv plawv no ces yog Nas Ej na yom. Koj hu li cas? Xeem dab tsi? Yog leej twg ho nyiam kuv ua neem thiab ua nkauj los tiv tauj kuv lawm, npawb thaum muaj Facebook muaj. Koj tus fev yog li cas ne? Tus fev yog sau tias nco nco koj heev los kuj tau, ho tus tias nkauj Hmoob Thoj hlub tiag los kuj tau, kuv siv ob tug fev. Koj tus xov tooj koj puas kam qhia me me rau hauv no? Yog leej twg nyiam hu yog 502052336521. 002052336521. Zoo kawg yom. Yog leej twg ho nyiam raug tus muam Dib xeem Thoj no hu tau na, nws hais txog kev ua movie thiab ua xuas phaj nkauj MV tej ntawd thiab hu nkauj tej los nws yeej ua tau zoo kawg na. Tab sis tij laug koj tuaj ua tham twg ne? Nyob zoo, kuv hu ua Feem, kuv ua Feem lawv xeem Hmoob Khab, kuv nyob rau lub zos Noom Naj nyob rau 52. Hnub no kuv tuaj ua dab tsi ne, xu phaj ib txoj nkauj rau tus npawg uas ib leeg Vaj na. Kuv ua ib tug dab tsi ne tuaj txeeb lawv tus hluas nkauj. Kuv yog ib tug ua tsham uas tuaj txeeb lawv tus hluas nkauj na, es ua tau txawm hais tias ua tau ntxim ntxub me ntsis los yog peb ua movie xwb thiab, es sawv daws txhob ntxub kuv thiab. Es thov caw nej os dab tsi ne pab mus tiv tam tau txoj nkauj peb yuav ua ntawm no muab npe hu hais tias Kuv Thov Tus Tawm. Ua tsaug ntau. Koj los yog es yog nam sau dab tod, thov tus tawm. Thov tus tawm no ces yog no na, tab sis lub npe nkauj yog lub npe tias Thov Tus Tawm na. Yog li ntawd zoo kawg nkaus, npaj siab mus ntsib lawv na, peb tus no yuav tawm rau txoj nkauj ntawd na. Txawm ua tau tsis zoo li cas los txhob xav cas na. Ntawd.